My people, this matter like this, e don dey tough too much. Based on say ever since when e be say Mercy, our popular gospel musician, when e come post e pikin for social media, when the matter come dey drop for ground, when some people come go down to her comment section, come dey talk say the pikin when e born, when e post put for there, e resemble Nathaniel Bassey. So na this, na so the matter take start, when e come be say up till now we still dey drag the matter legelege for social media. No be small thing, because Nathaniel Bassey and even Mercy Chinwo sef don report this matter to the police station, and now dem dey summon those people when e be say dem dey talk concerning this matter. Why e be say dem dey summon all those people? Other people still dey talk concerning the matter based on say the truth when e be say e dey for there, make dem talk am. Make e no be say we dey use say the person no suppose, and one person out of them, because we hear say na five people na im be say e write petition put on their head, because Nathaniel Bassey talk say this one now, as e be like this, when e be say dem come dey drag im name inside social media, im go put God aside first to make im do wetin im gat to do. Yes, to write petition concerning those people when e be say dem dey talk that word, because that word, e carry weight and e too much inside social media, because the matter come dey draw. Una know say the people wey dem dey talk about, two of them don marry. Yes. Then, secondly, we know say two of them na relative for mama side. Yes. So, probably the pikin, even if e be say dem get resemblance, e suppose to be, because two of them, dem relate. Nathaniel Bassey and Mercy Chinwo, dem relate to each other from the mama side. Na wetin we gather. So even if say the pikin resemble, e no really mean anything. E no mean anything. But right now, the matter like this, e don pass the way wey e be say una sef and everybody sef dey think am, because dem really carry this matter, say why those people go talk put for this kind matter, and the reason why dem talk that kind matter. Now another person for UK don dey come outside dey tell Mercy Chinwo say make she go do DNA test. I go tell una wetin she talk. I go read down wetin she talk concerning that DNA test when e be say im dey tell Mercy Chinwo make im go do. Say if she do the DNA test, she go come publish am. E go come show am for her page, put am for there for make everybody dey see am. Una good morning, good afternoon, good evening. If you just dey waka dey enter this page, na Naija MGs TV. Yes, so that we dey follow una dey yarn. So if you be say you never subscribe, abeg, wetin you dey wait for? Make you help me to subscribe o. Help me to turn on the notification bell, make you like, make you share the video. Yes, we dey talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. We still dey chook mouth dey put for different different tori, tatafo, olofofo gist when e be say e dey for inside Naija. We dey chook mouth dey put, dey come yarn una the gist on how the matter be. Yes and yes and yes. So na still on the matter of Nathaniel Bassey and Mercy Chinwo na im we still dey talk about right away, because one lady from UK, na UK she dey base, she come outside come talk am. I go dey talk am for Pidgin the way wey she take talk am. Im talk say Mercy Chinwo, as e be say people dey complain concerning your pikin say e resemble Nathaniel Bassey, no be wetin dem dey quarrel put, no be wetin you go fight put. E say im get some kind experience and e want to, excuse me, e want to share am with you. Say as the matter don be like this now, she go advise you say make you go do DNA test for that your pikin. Yes, we all know say you dey decent, say you no get hand for any of those things wey people dey accuse you of. E say, but for the future purpose, e say make you go do am, say because e know the reason why she dey talk am like that. So na that woman now, na so she take write am, say make Mercy, make im go do DNA test just to save her marriage for future purpose. Yes, make I go back to wetin the woman talk and the reason why she talk like that. E say we all know say na Africa na we dey. We be Nigerian, we be Africa, we get culture. E say the way wey e be say dem take drag this matter for social media, say Mercy now dey look am say na so e just be. E say some men dey wey e be say something go dey their mind, but dem no go let you know about that thing. One thing or the other fit happen, na so dem go come blow like blow blow. E say the reason why, and secondly, because of the man family. E say anything fit happen tomorrow now, say dem go bring out this issue. You go feel say as dem no talk say dem support you. Say no, go and do the DNA test and showcase it. Make the whole world see am, make dem know. Just the way wey e be say you take post that your pikin, make you still go do am like that so that everybody go see the DNA test result. E say the reason why e dey talk am, say e get so many reasons. E say but e go talk few of them. E say because this same thing don happen to im own friend, im own bestie friend, and later say dem take the thing as normal talk, normal something, not knowing say the husband put that thing for mind. Any little thing, before that time, the marriage, im friend now wey im take dey give example, e say im friend marriage dey very sweet. E say na after dem come born that pikin, when dem come dey say the pikin resemble another person, e say na from there the man come change attitude. Say the attitude towards am come change from the man side. The man come start to dey abuse her, come dey give her woto woto. Any little thing wey e be say e happen, na so the man go give her gbas gbos, until when e be say the thing come too much, she no really understand wetin really dey happen. Any little thing wey e be say her husband no dey use take dey vex before, na so the man come dey start to dey vex unnecessary vex. Na later later when dem come go for counseling, na im the man come open up. So e say na the reason why she herself dey give this advice to Mercy Chinwo. E fit be say no be from the husband side now the matter go come, e go be say na from the family side. My people, drop your take for this matter.